Nam betinobe ndisithi ndiphumile kusencane le ngane sisithi andisawungeni laa mbhedo, but i-new season ikhona useason 8 episode 1 ebedlalile ke izolo Sunday the 2nd of August at 9 p.m. Ndava kuncokolwa kusithiwa yibitnani uMakathando yintoni limbi kangaka ayenzileyo xa nokhulela usiyacela. Ndaqonda uba hayi ke andina-choice ke ngokusana kwafuneka ndiyobukela ndibona uba kanye kwenzeke ntoni. Molweni yini ndanamkela kuMam Gqobhozi TV. I will review the whole episode, but ke mandiqale ngale itshisayo yenze uba ndiyobukela ndenze nale video. Istory ke sithi from icala likasiyacela nobrother wakhe bebebheke eJohannesburg. Behamba ke, I think bahamba beyi-cast kasencane le ngane, ifamily kasiyacela nefamily kaThando. Bebhukhwe kwihotel A1 but ke ngoku benee-room ezi-separate. So uthi usiyacela ke nebe kunye nobrother wakhe, and then ke ngoku uthi uMakathando ucinga uba uye wabalandela. Esi story ke phofu siyacela usibalisa kulo Makathando uye wahamba wabheka apha enkandla eyoxela uMakathando and ke ngoku eyofuna ne-underwear yakhe. So uthi ke uMakathando uye wanqonqoza wangena wafika usiyacela kunye nobrother wakhe, and then ke wabe sekhulula eveza ubumama bakhe. Uthi usiyacela wathi kuye makathathe nantsi into embonisa ubumama bakhe. Nobrother kasiyacela ke bekhona eyi-witness. Then uthi emveni koko uye wachaza ke into nayo kuzaba nzima uba afikelele apha kubumama bakhe kakuhle ngoba caba une-infection anayo. Uthi usiyacela waqonda uba heyi hayi ke ngoku kaloku sana kangekhe loo nto ayizumnceda, akho nto izamnceda ngayo ngoku uba athathe into yomntu ene-infection. So ngenxa yaloo nto leyo abafuna then ke ngoku wathatha i-underwear yakhe. Uthi ubrother kasiyacela underwear usiyacela bebeyoshopisha wazithengelwa underwear, so ibipha uthi wayithatha sana and ke caba wabastriphela nobastriphela. Uthi yena beqala ustriphelwa ubrother kasiyacela, but ke wathi wobona kuMakathando uba bona bekho kuloo nto leyo zange benze nto naye wahamba. Yathi ke ifamily kaMakathando yeyi bangathi kanti bayaphosisa abayikholelwa le nto because kaloku uMakathando ngulungavaniyo futhi nosiyacela, so angafuna njani ngoku ulala nayo. Wathi usiyacela yena une-evidence yale nto ayithethayo, so akho ngxaki bangambuza uba uyaphika unayo i-evidence. So mna I suspect uba usiyacela into yoba ke waye wathatha ividiyo. Wengeza nokwengeza ke usiyacela ngoba usola uba butywala ngoba uthi ngalaa mini babebuhlabe kakhulu, so usola nokuthi wayeshushu. But ke usiyacela watsho wathi if ebengumamazala oberayithi ebeyawufana mhlawumbi athi hayi ibiyimisteyikhi, but kuba uhleli engumamazala ongekho rayithi, so akaqalisi tu kwa uba ngamthethelela kule into. So ke uMakathando bethinani wenze elo hlazo elo, uyile woxelwa kowabo, uzawubuzwa buyaphika kuzawubizwa ke nosiyacela, and then ke usiyacela ufuna nalaa underwear yakhe wahamba nayo. Watsho ke usiyacela uba uThando naye uyayazi le nto. Mna I'm asking myself uba yintoni na le nto yawubangela uthi usiyacela etshatile abe ebhizi elala noobrother bakhe, akakhulanga nobrother wakhe nakwabo uhlala namosi ifamily yakhe. Yintoni bangela ngoku uzawuthi kuphunywe kuseJoburg angabi kunye nonkosikazi wakhe? Ewe ke noThando mhlawumbi bahlala kunye but I mean baseJoburg. Uba uThando bekunye nosiyacela kwasekuqaleni, none of this would have happened. Not that ndithethelela uMakathando, but ke mhlawumbi ke uThando nayo ebenwabe ke noMashange. Uyachaza ke usiyacela futhi uba umalume uthe bana nanongumalume kaThando lo, but ngumntu from icala likaMakathando walibiza negama lakhe. Nanku ndimfakile apha uba yena ebezifunela umamncane uMashange. Ndathi hayi le trip yaseJoburg ibishushu sana bekusenzeka ntoni na, but ke sizawuva sawubona mhlawumbi ke kwii-episode ezizayo xa se uMakathando ebuzwa ngale nto sive uba sizawuthini istori sakhe, because zizimanga nyhani ezi uba angakhululela umntana ambonise ubumama bakhe obune-drop/ i-STI. Ku-social media ke abantu abaninzi bathi oh hayi baphelelwe si-storyline, ayikho le into bayaphosisa, they made this up. Andiyazi ke uba uMakathando angayivuma njani into yoba ahlambalazo ngolo hlobo just for imali, because kaloku uzawuhlala nalaa nto uba wakhululela uson-in-law wakhe. So if mhlawumbi le nto ke si-script angekhe kaloku sana i-script esawushiyeka singcolisa i-image yakho for the rest of your life, abantu baza kujonga njani sana. But ke asiyazi sawuva, and ke bethunani ubutywala buyazenzisa izimanga. Umntu xa engakwazi ukontrola ubutywala asele agqithise buyazenzisa izimanga. So ke khanetsho uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uMam Gqobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.